Vorliecie, uko nu kicü puo rüsuo khe, u tsükeshüu Jihova mhodzü nu khuthulie khe. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se puo rüsuotuo keler pete kelushüya. Uko thie theshie kehouchie Christmas Eve hanu Niepuu die se vor uko ze kezashüketuopfü Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, baza kesepfü Eli Kethokhrinuo Pienyü, tsali krüta Eno Neituo Selie Liezietsu. Uko therie nu pete keze mechü tsali puo chülietuo, Dieliekevi tsali danu, tsali khu 272. Puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Tsie zapu se bu kesieso di share puotei selietuo. Kethodie kephrü Eno Neishare Liezietsu, kenieu Eno Medolezo Kire mu uko pete la kecha chüshüketuo uko deaconpfü Enoli Neizole Keditsu tsie zapu teiu khapie uko tsüshüya. Jeremia thuthe 23, khusokhu 5 mu 6. Jeremia thuthe 23, khusokhu 5 mu 6. Teisozhako vor tuozie, Jihova siya. Sükisü ae kemiatho tso puo pie David tsütuo, tsiu puoe kedimia puo chü dituo, sidi mha puotou chütuo. Siro kijü gei kethotsa mu kemezhüu chüshütuo. Puo teiki Juda kelalietuo mu Israel khrukhre di lhoutuo. Siro puo za kieketuou sü hau, Jihova u kemiathou zo. A Ketholeshüda Kesau nunu phrüshütuo. Luk thuthe 1, khusoku 26 nunu phrüshütuo. Jisu Kepenuo pesikeshü. Süsie khrü 6 khrü Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret kecü rünau nu shü. Puo ketsepie phusepfü puo, David diemia Josef kecümia puo ze kerheituo kebapfü ki shü. Rü phuse süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Hare, thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote, si. Derei puo die sü sipie puo melou tutuoi di die sü puoca kedipuo üsie shi lelie mo bata. Sitse teiki dielieu sie puo ki, Michie hiecie, Maria, no Ukepenuopfü khriepfü bate mu, no nuonyi pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo. Puo kezhamia puo chütuo, mu puo se Kerükriethou Nuou di kietuo. Mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puo David kedi bau khapie puo tsütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dituo, mu puo kedi puo thela chüta lielho zo. Sitse Maria sie teigei dielieu ki, A sü phusemiapfü puo zoluo, kikidi mha hau chülieta? Sitse teigei dielieu sie puo ki, Kemesa Ruopfüu n gei vortuo, mu Kerükriethou kekuo pie n sou pfülietuo, süla penuolieketuoyo mesa zo. Puo se Kepenuopfü Nuou ütuo. Siro hare, n seyiemia Elizabeth, mia puo se nuodzüpfü yakezhapfü, puo tsa ze nu nuonyi pfükelie, cie ha khrü sorute. Kekreilamonyü Ukepenuopfü la zowe mhapuorei chüliekelho tuo mo. Süki Maria sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü zeru, n kepu kemhie a gei chüshüliecie, isishü. Süsie teigei dielieu puo kinu tuota. Süsie Romiako thuthe 15, khusokhu 13-u sa phrüshütuo. Romiako thuthe 15, khusokhu 13-u sa phrüshütuo. Pelekelie la kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie kechu chücie. Siliro nie kemerü sü bu Kemesa Ruopfü kekuo geinu krakechü salieketuo la. Tsüketso. Kepenuopfü pezie keze di kenourhei rhei di Niepuu ki kekhro chatuo we. He, ko ketso kejü, mesa tsikecü kekhrie n chükepfü, mu kechachie Puo. Kekhrie kelakejü Puo. Niepuu, tshe kezhü, rhu kezhü, rüsuokeshü, no Puo, no zowe kerhei Puo. Niepuu no medo kevi se di, dzü rünuo se chükelie tsüphou, kerhei theshü khapie themia ketsü. Hieko bu kerhei theshü hau n kinu ngukelie se di kerhei themia chü di lhou. No japie hieko tsükeshü thejako se di hie bu n dzie mhatho pete mho Niepuu chü di lhoukezha la n pezielie. Niepuu no teicie puo pie hieko tsükeshü, thekhrü puo sie puopuo di hieko bu pevo kevor nu, Niepuu kenei tei nu zo shierei, no hie ze ba di hie bu hie neilieyakezhako la n pezielie, Niepuu. Kenei pie hie ketsüko la rei hie kethezie pie n tsüya we. Nousuo ze kesekecü ki rei, nousuo pieko zo shierei, no hieko yashü di hie bu hie pie mejaliyakezhako la rei n pezielie. Kekhrie Niepuu Jihova, n medo kevi la Niepuu hieko bu O Niepuu, puotei puo sie puo puo di n theja ngukecü, n theja ngu vor di thie tsokelie la rei n pezielie. A Niepuu, a Jihova, n kekhrie kezha la nu, Niepuu, hieko n mhodzü nu phoumata, jota, zituota di, n bu n zie kerei pie kijüu mu themia nuo mehonyü mo tuota zo shierei, n medo kevi nunu Niepuu no, n kekhrie puo kela jükecü kekhrie se di Niepuu, Jisu teigei kedinuo, kechachie kerhei Pu bu hieko Pu chü hieko chau chü lashütuo di, Niepuu penuo kijü nu vorkecü, hieko haha merü mu se di hieko nei di n tshe layawe. Kekhrie Niepuu Jihova, no ngumezhie di, hieko Christmas no hieko la khakeshü sü se di n thezie latuo di, mhathochie chülie di n thezie di rüsuo di hieko nei di n tshe bawe. Niepuu, hieko bu nu kezei nu tuolho di no kezie puo kese pie hieko tsüshüwata keta, Jisu kemesa Puo bu nuoranuo chü di penuo vorkecü, teizeiza kemesa, teizeiza nune puo sü dielie se kevor Niepuu n kekhrie kerükrie gei rei tuo mu kerünuo nu rei tuo di Niepuu no n die se hieko petsokeshü, hieko chathakeshü Niepuu, tekuo kepfheko cü uko kuo pfhe di, nha terha nunu Niepuu mia tei mia va si mo di u kuonuoko mehoketuo tei nu rei, kekhrie dielie hau bu Niepuu kerietho chü vor di kuo pfhemiako pesishü. N kekhrie kerünuotho nu rei tuo zokecü thapie hieko pekiekeshü hieko pfhü kevor la n tshelie. Niepuu no, Niepuu kijü nu kezha kedimiako, khrüthemvü dze kephrümiako, mia u se mha kesimia yakezhako, n kekhrie kekuo kenyi theja se di Niepuu, mha kesimiako bu zo shierei u kevitho-u se di Niepuu therhu pie n tsütuo di n rüsuo kevor, n kekhrie mhatsa kekreikecü Niepuu kerünuo nunu kerükrie ketso thapie hieko pekieshü di, hieko bu thie ketso hau se di hieko kepele hieko kemerü chü di, hieko cha jüta mokecü, Niepuu kerünuo nu rei Niepuu kerünuo nu ketuomia rei Niepuu u cha nyi zokecü, kerükrie nu ketuomia rei u cha nyi zokecü Niepuu no kekhrie thapie hieko pekiekeshü ha se di, cha hau mezo di hieko ciezü rei n tshe mu n thezieyawe. Niepuu ciedo ciezü n nuonuoko, o Niepuu kethezie pie n tsü bu Niepuu n rüsuo mu n tsheshütuo di dodzüpfü mhodzü nu vor bawe. No japie Niepuu kehou se kethau rei tsüshü thate. Niepuu tsali ta kethamia rei khruoshü thate, n die phrükeshü peteko nu no khruoshü thate n pezielie. Ketshe kekreikecü nu rei se di n za pushütuo di nuonuoko dodzüpfü vor bawe. N kemesa ruopfü bu peteko khruohi khoyashü di Niepuu nyüshü di, chüshüketuomia rei khruoshücie Niepuu n kemesa ruopfü bu, u thesü keha kepar pete bu kerhei thesü mu, kemesa ruopfü thesü keha chü di ketshe nunu n za chü kemeyieshüliecie di Niepuu hie süsü pie n pele di n ki kekhro chayawe. U ngokecü ketshe Niepuu hieko bu se di n tshe di hieko neiliekevi, hieko ruopfü rheiliekevi, hieko ruopfü chü kemecaliekevi, zapu hako bu n za chü kemeyieliecie. Mu rünyüketuomia bu zo shierei Niepuu ruopfü mhiu khrüpie, ruopfü nie khrüpie, ketshe u ngokecüko rünyüliekevi theja kekuo khashücie. Tsiu siro Niepuu no japie n ketho kerhei die kezashüketuo, o Niepuu no n kituopfü rei khruoshü tsiu siro puo me puo tie puo thesü keha no puo dodzüshü di puo bu dodzüpfü vorkeba peteko rei n ruopfü nunu khruoshücie. Niepuu pukeshü pete rei n ruopfü kekhruo se di khashü mu, Niepuu Jihova siro rünyüketuo peteko rei khruo kesashücie sidi hieko bu, hieko voketa teiko nu Niepuu, hieko votuota shierei, va votuota shierei Niepuu, hieko mhirho petoshülie motuota zo shierei, Niepuu teisozha kemeyieko puo hieko mhodzü ki zhü di hieko bu thie n tshe zhükecü tei hanu, no ngumezhie di Niepuu hieko bu ruopfü mhie rho kesa pie Niepuu ler di n rüsuokeba peteko bu Niepuu Jihova n theja kesa lielie di Niepuu hieko bu ruopfü nu mevi re salie Niepuu hieko ruopfü tsava theja tsü pevilie Niepuu sidi pa hieko kelhou se di kemesa kelhou, kekhrie kelhou, Jisu Khrista kepele nunu Niepuu Jihova n chatha medzi di Niepuu lhou pevi pie n zayie chü sashülieketuo no theja se di hieko cie sü n rüsuotuo di dodzü pfü vor ba keba pete Niepuu n kemesa ruopfü bu kepu kerünyü peteko mhathochie peteko nu Niepuu hieko krus mu hieko chathashücie di mha peteko se n peleshü di Niepuu Jisu za nu kemesa puo Jihova n kinu ngukemezhie kekhruo mu kekuo theja chaya we. Amen. Cierei zapu se bu keshieso di share, zapu teiu selietuo. Kerieu, Miali tsali, Enoli Neivizonuo Metsülho, kenieu Miakra tsali, Kroliezu Fellowship, mu seu Miakra tsali, Dzüziezu Fellowship, cie zapu teiu khapie uko tsüshüya. Uko cie zapu tsali kenie rünyü lalietuo, kerieu, Hotsa Gashie Fellowship mu kenieu, Thepfuko tsali kemeza hudo, cie zapu tei khapie krotho hanie tsü lashüya. Khinhie kepu ketha kemhie thie, Niepuu die se vor uko pethashüketuopfü, uko Associate Pastor kepethapfü Viphrethunuo Sorhie tsie die kepu teiu khapie puo tsüshüya. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, mu kenei Christmas za nu, puo rüsuotuo keler pete kelushüyawe. A mu a kikru za nu kenei Christmas dilie se kepelemia pete ki voryawe. Niepuu bu japie u tsü di kenei Christmas tei hau nu puo kekhrie metha kesa lakelie chü thienyü. U nhicu ki ciezü ha Christmas pfhetuo di u nei se baya. Sidi ze mo keba 12 pfhe Christmas vorketuo, Christmas teisou pfhe di u nei baya. Sidi zenyü zo shierei u rhie chü teisozhau pfhe. Teiso kesa Christmas teisozhau vorlie liro, kenei Christmas se di huoniehuo kelhou sidi la u thuo u zhü nu vo keta rükra la tha. Christmas pfhekecü hau u kelhou nu we Jisu Khrista penuo kevor tei hau pfhekecü. Mia pete rei puotei hau pfhe di u neiya. Siro u kelhou nu mhapuo pfhe keba, mhapuo pfhe di lhoukecü hau pete rei ze kese. A la zowe a mha pfhe keba, mha merü di lhoukeba, a nou se rekecü la, resekecü tei rei ze keseya. Rei pfhe kebau huoki u kenei ze kese, pfhe kebau huoki u nei phi zo mokecü tei rei ze keseya. Rei u kelhou ha pfhe keba thuo chü kepelemia kelhou. Thie uko pete rei Christmas tei hau pfhe keba nu, u kelhou nu mha kekreikecü pfhe di u tei pevo ba mecie. Huomia kesürho pfhe di u tei pevo balie vi. Huomia la we chükhrielieketuo mhatho süsü pfhe di u tei pevo balie vi. Huomia la we u kelhou nu huomia ze keperokecü chü pevi lalieketuo sü pfhe di u tei pevo balie vi. Mia krünuoko huomia u nuonuo bu u kelhou rüdi lalieketuo süsü pfhe keba kelhou puo lhou. U kelhou nu u bie ketha chüwayakecü, morei u chakha chüwayakecü, süko geinu kuo lalie nyükecü, sü geinu u süphra lalie nyükecü, kemengu süsü pfhe keba, puorhi kekreikecü se di uko thie u kelhou nu mhapuo moro mhapuo pfhe keba kelhou puo lhou bawe. Tsiezhü uko Christmas sodu tatuokecü, tsiezhü Christmas pfhe keba hanu, no mu a tsie thie Christmas tei hau nu, avu kelhou nu kedipuo pfhe ba ga? Uko keze di Christmas Eve hau nu, keze di Ketholeshü nu, Jisu Khrista penuo kevor teiki, themia kro puo puo kevor pfhe keba keze di mehoshünyü tha. Luk thuthe 2 khuso 22 nunu 38. Luk thuthe 2 khuso 22 nunu 38. Jisu ze rüsuoki nu kevo thupie tuo di ngulietuo. Josef mu Maria unie, u nuoyo ze di, Jisu Khrista penuokelie sie u nuoyo ze di rüsuoki nu vo, mu u nuoyo se di rüsuo chütuo di unie Jisu ze di rüsuoki nu vo, khuso 22 nu, siro Mosa zho nu keputuoi, u chü kemesaketuo teisozhako tsolie tse, Josef mu Maria unie u nuoyo pie Niepuu tsüketuo la Jerusalem nu kho. Judamia zho nu thupie ketuo, tuo kepra 13:2 nu, Jihovae Mosa ki, nuorie khe chü kemesa pie a ki shücie, Israelmia donu themia mu khunuo shierei penuo kerieu sü a vie idi pu. Israelko bu rüsuo hau chükecü, Ukepenuopfü uko süphra lakeshü, Ukepenuopfü uko khruohikeshü rükra tuolieketuo la nu u rüsuo hau chü. Mu khuso 22 hanu, Jisu krünie puo ze vokecü hanu, Jisu se rüsuo chüketuo, Jisu kelhou nie pie Niepuu tsülatuo di se la vokecü rübei mo di, Maria rei vo di puo chü kemesa laketuo, rüsuo puo chüketuo, rüsuo kenie chütuo di vorkecü pu. Judamia zho nu, rünuomia, thenumia, Judamia zho nu thenumia nuo penuokewa sie la vor di rüsuoki nunu u chü kemesa laya si, mu thenumia, thepfunuomia penuowa liro, za 40 sie la vo di rüsuoki nunu u chü kemesa laya si, mu Maria rei rüsuo hau chütuo u nuoyo ze vor si. Süla Josef mu Maria unie kelhou nu, unie rhie chü zo di Judamia zho se petsü di lhouketuo ngu. Mu khuso 25 nunu 38 ki phrükeliero, uko mia kenie dze thupie tuo di ngulie, Simeon mu Anna unie dze thupie tuo di ngulie. Mu themia hanieue phichü phitakecü kenie, unie kelhou peteu nu Israel kelakelieu, Israel kelashüketuo, pfheketuo, kelhou lhouketuo kenie dze thupie tuo di ngulie. Israelmiako kelhou mehoshü liro, uko süphrashüketuo, uko kelashüketuo, pfhe vor, sidi siedzekesi kekreikecü bu sier di uko donu mhachü, uko siedzekesiko geinu Jihova pfhe si, Jihova medo si di lhou vor. Sidi teicie huo Israelko kelhou nu, uko Jihova pfhe si mo zo vor, teicie 400 mese Jihova pfhe si mo zo vor. Mu süteiki uko kelhou, seyie kekreikecü bu sier di uko kelhou rüguo, uko kelhou kekhatuotakecü. Babylonianmia die chü, Assyriamia bu la sier di uko kekhakecü, mu tsie tei ha, puotei haki Romanmia bu sier di uko kekha se keba kelhou puo nu lhou. Sidi u kelhou nu kelakelie puo vor di uko kelhou süphrashüketuo, uko kelashüketuo sü mengutuo. Mu hateiki huomia we kedi kemeyie puo, kedi kevi, kedi kekuo puo sier di uko kelashüketuo rei mengu di lhouketuo tei puo nu, Simeon-e u nuoyo Jisu ze rüsuoki nu vorkecü ki puoe u nuoyo ngu di, u nuoyoe Messiah-u puo kelashüketuo kecü puo sü silie. Kikemhie di Simeon mu Anna unie Jisu silie ga? Jisu kepenuo dze hau uko phrü vo shü liro, menuo se di meho vokeshü ki, Jisu sikelie, Jisu kijü hanu penuo kevor ki puo sikelieko donu, uko mhakro puo, uko kelhou nu mhakro puo kemhie tuokecü ngulie. Cha puo liro, uko miatho di lhouketuoko Jisu sikelie ngu. Zakaria mu Elizabeth unie dze uko Jisu kepenuo teiu nu phrümeya. Luk 1:6 nu unie dze thupieketuo, unie Zakaria mu puo kimia Elizabeth unie dze thupieketuo, unie kenie nie rei Ukepenuopfü mhodzü nu miatho, tsiu Niepuu zhoko nu, tsiu Niepuu zhoko mu diekhakeshüko pete ze tsilieyakezhamia phre, idi unie dze thupietuo. Josef mu Maria unie kelhou phrüla vo liro, miatho dietho tuokecü kelhou puo nu lhoutuo. Simeon puo kelhou mehokeshü ki Ketholeshü Luk 2:25 nu puo dze thukecü hamhie. Sükimia puoe puo za Simeon nu di Jerusalem nu baya. Siro themia sü miatho tsiu petsü idi thupietuo puo dze, siro themia sü miatho tsiu petsü. Anna siedzekesipfü kelhou dze pukeshü Luk 2:37 nu. Hapfü mhakipuorei rüsuokiu cietaya chie mo. Sidi puo theva rei khinhie rei Ukepenuopfü rüsuo di mevo mu cha baya isi. Jisu Khrista penuo kevor ki puo sikeliekoe kemiatho kelhou se di lhoukebako puo silie. Thie Jisu Khrista kijü hanu vorkecü, puo u bu kemiatho kelhou puo lhouliekevi kekuo pie puo pelekeliemia pete tsüshüte. Romiako 5:1 nu, kepele geinu we miatholie vitakecü, kepele geinu we Jisu Khrista ze, Kepenuopfü ze keze vi laliekevi chau Khrista geinu khrüpie u tsüshüwatakecü Ketholeshü u ki pushü. Siro kemiatho kelhou hau lhoukecü we puo die ze nu, puo diekhakeshüko ze chü ze di lhoukecü, mu sidi Kepenuopfü khrie puo rhu di lhoukecü kemiatho kelhou we. Thie kepelemiako, Khrista khriekecü, Kepenuopfü khrieyakecü we u tie nunu pu rüphi. Derei Ketholeshü u ki pukeshü, Kepenuopfü khrieya liro, puo diekhakeshüko we süko chü ze di lhou morosuokecü Ketholeshü u ki pute. Thie we uthuo u kelhou nu meho kesa lashükhe. We u kelhou nu u zho u rüli kropuo bu Jisu süwa ta mo nhie mu. U zho u rüli kropuo la nu we Jisu Khrista sitsilie mo di lhoutuota monyü mu. Uthuo u kelhou meho lashükhe. Jisu sikelieko uko gei ca kenieu kemhieketuo liro, siro uko kelhou nu Ruopfüu bu uko ze tuokecü ngulie. Ruopfüu bu uko kelhou rüguo tuokecü ngulie. Khuso 25 nu phrülakhie liro, Simeon dze pukecü, Kemesa Ruopfü puo gei tuo idi pu. 26 nu, siro Kemesa Ruopfüu thuo puo bu Niepuu Jisu Khrista ngukemochie siata lhokecü puo ki pupie tuo. 27 nu, ru Ruopfüu Simeon hüse rüsuokiu nu vor idi pu. Ruopfüu Simeon ze tuokecü, mu puo zeketuo rübei mo we, Simeon rei puo kelhou nu Ruopfüu die ze chü, Ruopfüu bu puo kelhou hüse di, Kemesa Ruopfüu bu puo kelhou hüse di tuokecü ngulie. Jisu Khrista penuo kevor dze meho la vo kevo nu, Ruopfüu thuo Elizabeth mu Zakaria unie chüpfütuokecü, Maria, Joseph uko chüpfütuokecü, mu ukoe Ruopfüu die ze nu lhoutuokecü, uko ngulie. Thie uko kepelemiako la we, Jisu Khrista pelekelie khe puo Kemesa Ruopfüu rupie u tsüshükecü Ketholeshü u ki pue. Kemesa Ruopfüu u se tuotakecü, Kemesa Ruopfüu u gei u ze tuokecü, we u kelhou nu kidepuo sü rükra di lhoutuoya si. Morei u kelhou nu kidepuo Kemesa Ruopfüu bu puo mhatho chüya si, puo die ze nu lhoutuoya sikecü uthuo u ketso la thawe. Kemesa Ruopfüu u chüpfüketuoko Jisu silieya. Kemesa Ruopfüu die ze nu tuokecüko Jisu silie. Siro Simeon mu Ana unie Jisu sikelie ki kedipuo ngulie ga, uko khuso 25 nu phrüla siliro, Simeon-e Israelmia nu thupeluoshüketuo merü tuoya idi pu. Puo kelhou pete, puoe puo kelhou pete Israel nu thupeluoshüketuo hau puoe sü pfhü mu menguketuo themia puo, mu puo Jisu sikelie ki puoe thenu thukepeluo sü puo ngulie. Thukepeluo hau, thupeluokeshü ikecü die hau liro, Simeon-e puo yakepieu ze keseliete, Simeon-e puo zha pushüketuou ze keseliete, Simeon-e puo nu thupeluoshüketuou ze keselieketa ngulie. Israelko uko kelhou nu, puotei pete nu uko nu thupeluoshüketuo, uko zha pieshüketuo, uko ya pieshüketuo, pfheketuo, Jisu geinu ngukelie ngu. Isaia 61 nu phrü vo liro, Isaiae thukepeluo se vorketuo thupie tuo di ngulie, mu Jisu rei puo kelhou nu la Luk 4:18 mu sükhro ki puoe Ruopfü puo gei tuokecü puoe dieliekevi pie kejüko ki vorkecü hau puokecü, puoe kemhiekelieu kecü puothuo puo zhapu chü, mia die chüketuoko phaphrishüketuo ükecü puoe puo zhapu chü, michieketuoko kela lashüketuo, U dzüziketuoko la kenei se la vorshüketuo, puo sü Ketholeshü nu thupieketuo puo geinu chütseishüketuo. Isaia siedzekesiu thupieketuo puo geinu chütseishüketuo, Jisu Khrista rei puoe puo die sü pushü. Simeon-e Jisu ngukelie geinu puoe kerüli ngulie, thenu thu kepeluo ngulie. Mu puoe Simeon kelhou nu mehokeshü ki, puoe Jisu ngukeshü ki, puoe Jisu sikelie rübei mo. Jisue Messiah-u te idi puoe sikelie rübei mo. Derei puoe Jisu liepie puo vie chükelie uko ngulie. Mia kekra thie Khrista dze pukeshü rünyülieya, derei liepie u vie chülie moketa ze kese. U kelhou nu uko rei thie kepelemia chükecü, dieliekeviu rünyü la zhükecü shie rünyü la. Jisu Khrista penuo kijü hanu vorkecü dze rünyü la keshie rünyü la di uko tei pevo vor. Rei uko rünyüwa di Jisu Khrista liepie u vie chülie mokecü tei rei ze kesewalie vi we. Johan 1:12 nu, sirei puo zekelie khe, puo za nunu pelekelie khe, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate, idi pu. Simeon-e Khrista sikelie rübei mo, derei puoe Khrista liepie puo vie chükelie ngu. Mu puoe puo kelhou nu Jisu Khrista sikelie sie puoe Jisu Khrista ngukelie sie puoe u nuoyo tupielie di Ukepenuopfü tshekecü hamhie khuso 29 mu 30 nu. Niepuu, no n die medzi di, tsiewe nune nunu n kituou ketsieshüwa zhie, a mhi pie n kelakelieu nguwata cü la, isi. Khrista ngukelie ze di puoe puo kelhou nu puo mengu pete ngu tsilieketa, puo satisfied tsitakecü puo kelhou nu. Sidi puoe tsiewe siata zorei puoe puo la vikuo, kesia ze keseta zo shierei puoe puo neitatuokecü, puo nune puo kelhou nu vortakecü ngulie. Simeon kelhou nu Khrista ngu mo di puo siatatuokecü shiewe, rünu mo ketsapfü chü di lhoutuo lho we. Derei puoe puo kelhou nu Khrista ngulie, Khrista silie, Khrista liepie puo vie chülie di kelie ze puoe puo nei tsita mu sidi puo geinu puo mengu pete chütsilietakecü puo sü se di Khrista Kepenuopfü tshe. Siro Simeon kelhou nu mehoshükecü ki, puoe Khristae themia pete la kijü hanu penuo kevor zhapu chü. Khuso 31 mu 32 nu, no themia pete mhodzü nu kesekeshüu, Juda kemoko la kezie pesi pengukeshüu, mu n themia Israelko la zayieu. Simeon-e Khrista penuo kevor hau Israelmiako la rübei mo, derei Juda kemoko la rei, themia pete la kijü hanu vorzhükecü zhapu khakeshü kerietho puo. Mu puoe sürübei zo mo puoe khuso 34 nu, Jisu kijü hanu vorkecü Israelmiako donu kro kenie sierketuo puo sürei se zhapu chü, kro huo sier di puo petsutuo, kro huo sier di puo liepie u vie chütuo kecü se di zhapu chü. Siro Simeon-e Khrista se rei se di zhapu chü. Maria puo zuopfü puo nuou se la puo nou suo phiketuo se di Maria ki dielie pukecü. Khrista penuokelie tei hau nu Khrista se dze kepu mo di liro tsi mo zo. Puo krus ki pfükecü geinu u kelashüketuo sü rükra motaketuo tsi mo we. Ana kelhou hanu meho lashükeshü ki, Ana siedzekesi hapfü teicie 84 ketapfü puo, mu puo teicie 7 rübei puo niepfu ze lhou, di puo puo niepfu siaketa sie, puotei kecha sami chü di lhou. Mu puoe sidi teisonhie rüsuokiu nu mevo mu cha bayakecü. Puo kelhou nu kemenga kemezhiekecü ze kesekelie la puoe Ukepenuopfü ki cha, Ukepenuopfü ki puo menguko pu cha balie vi. Morei puoe Israelko rhalashüketuou merü ketho chü di Israelko la nu, Israelmiako la nu puoe puo themiako la kecha chü bakecü pfü puo Khrista ngukelie ze di puoe Ukepenuopfü tsheta, u nuoyo pie Jerusalem rhashüketuo pfhekebau pete ki, u nuoyo dze pie Jerusalem rhashüketuo pfhekebau pete ki pu sedeta Ana. Puo kelhou nu puo süphrakeshüu, puo kelhou nu puo kelakelieu ze kese laliekecü, dielie kenei sü se di nu themia ze keza sedetakecü ngulie. Hakemhie di Simeon mu Ana unie puotei kecha Jisu pfheketuo. Puonie kelhou nu rephi mecie, unie rüsuokiu nu lhoukeba Jisu vorketuo pfhekecü, thiedo mo südu do shi unie teisonhie sü pfhekelho chü di pfhekeba themia kenie. Derei unie Jisu ngukelie ki unie nu rülie, thenu kerü theja pie unie vie chülie. Siro unie se di unie nu rükelie, thenu thukepeluo rhakelie theja hau ngukelie ki unie se di Jisu nuozuo mu puo puo unie ki pukeshü ki, khuso 33 nu, siro puo dze pukeshü süko la puo puo mu puo zuo bu u nguota isi. Thie Christmas dze hau uko rünyükeshü ki we u nguolieya mo mo si. Jisu Khrista u la kijü hanu penuo kevor, kekhrie ngulie sü moto zokecü pie u ketsü hau, we thedze sü sikeshü ki we u nguolieya mo mo si. Mo thedze hau rünyü mu rünyü la di we keva vo bataya si. Derei kenei Christmas tei hau nu thedze hau sikecü metsi we u nguo zhü we. Kekhrie u nguokecü hau vor u tsokeshü, we u nguo kethi tetepfü chü di lhou ba zhü we. Derei thie we thenyi tei hau nu merei thor di, morei thenyi tei hau nu uthuo u tsopfhü kekreikecüko le thorwa di, u nguokecü hau pejüwa bata mo kisi, uthuo u ketso lashükhe. Thie u nguokecü thedze hau, unie Simeon mu Ana unie kelhou nu Jisu sikelie sie unie themiako ki pu sedeketa. Simeon we pheshie zo di Messiah-u nguwaketa puoe u nuoyo tupie zo di puo zhapu chü. Ana puo keneiu tupfü se di themia pete ki zhapu chü. Thie Christmas tei hau nu avu bu rei Jisu zhapu chükecü avu mese we. Siro thie uko Christmas tei hau nu Simeon mu Ana unie kemhie di Jisu penuo la vorketuo pfhe keba teiu mote. Derei uko thie kepelemia la we Khrista la vorketuo tei penuo, Khrista la vorketuo pfhe keba kelhou sü lhou ba we. Ibriko 9:28 nu, Khrista rei themia kekra kephouma pfülietuo di, va puo chü puo phou khashüwate. Mu puo vorketuo va kenieu we kephouma dze la monyü puo merü kelho di pfhe kebako kelalieketuo la vor chü zotuo isi. Jisu la vorketuo sü pfhe di, uko puo pfhe, puo merü kelho chü di puo pfhe ba zhü we. Kepelemiako, uko themia kidepuo Jisu la vorketuo la vor di u ze vo kelhou kevi puo nu lhou latatuokecü, uko mia kidepuo kelhou sü merü, kelhou sü pfhe kelho chü di lhouya si. Huomia la we kelhou sü pfhelie kelho chü, pfhe di u nie rei bata mo kisi. Huomia we kevavuo, kelhou sü nu pfhekecü kevavuo rei bata mo kisi. Derei uko thie kepelemia la we, la vo di Jisu la vorketuo, Jisu la vor u ze lalieketuo sü pfhe kelho chü di lhou ba zhü we. Bonhoeffer Christmas vorketuo pfhekecü theja dze pu di puo hikecü puo pushü, themia huo u kelhou nu mhapuo pfhekeba morei mhapuo pfhekeba ki pfhekeba theja sü pejüwaya, kekreilamonyü u nou seketa la nu, sügielie motakecü la nu puo theja sü pejüwaya. Sidi u la pupie kezhü, phrapie kezhü dieu, u la rhüpie kezhü u va jowaya. Cie mu cie ketsokeshüu, cie mu cie we sü kelapie u tsüshünyütaya. Sidi we pfhekeba, u nou kenyü chü di pfhekeba theja, puotei kere tei nu rei sügie pfü di pfhekeba theja süko pejüwaya. Mu sidi thela nu Kepenuopfüe puothuo puotei tuo ki metsümecie di we ketsokeba kelapie u tsüshüketuo sü va jowaya idi pushü. U kelhou nu we pfhekeba kelhou hau nu kikemhie di lhou ba shi. No mu a dietho miatho di pfhekeba kelhou hau lhou ba me? Kemesa Ruopfüu chatha nunu we pfhekeba kelhou hau lhou ba me? Uko puotei hau nu, Christmas tei hau nu, kikecü puo pfhe di we lhou ba ga? Christmas uko ki vor mota lho, puoca Khrista uko ki vor mota lho. We Khrista ze kese tuo zotuo. Derei Niepuu bu uko mia puo kecü khrüshü di pfhekeba kelhou hau nu, dietho miatho, Ruopfü bu u chatha pfü di puo pfhe ba di, khunhie puo pete bu la vo Khrista ze kese, puo zayieu ngu phre lakelie chü thienyü, Niepuu bu japie uko pete tsükelie chücie. Niepuu die tsüko la kepethapfü pezie siro mhathochie nu nie pele keshü kemhie nie nei sie di vor Kepenuopfü zapu chükeshüko pete pezie mu ler di nu kerüsuo kehou nu kepekrokeshüko mia puopuo kecü pezie se pesishüya. Uko thela nu keze mechü tsali puo chü lalietuo. Dieliekevi tsali danu khu 274, 274, puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü, puo kevi keshürho khapie, puo theja keviko khapie, uko ketsü hako la kethezie khapie uko Kepenuopfü tsüshü, uko khrie di, uko bu kehouchie hako di chütsikelieko la puo thezie shü mu kehouchie hanunu, mha huo nu, Ukepenuopfü die nu u rüchülie liro süu se Kepenuopfü thezielie sidi uko pete keze mechü kecha chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo, n pezie we, no thie puotei kevi bava tuo puo ma kere hau khapie hie tsü di Niepuu hie bu n mhodzü nu la ler di no kese kengukelie hako la di kethezie khapie n tsü we. Niepuu no kevi keshürho khapie hie tsüshü, no n mhasi mhale khapie hie tsüshü di hie bu hie mhatho mhathoko chülie di no, ciezü la vor di no n mhodzü nu kese kengukelie hako la di kethezie khapie n tsü we. No japie hie tsüshü, no n themia khriethor zo di no teicie nie kenie voketa ki n nuopfüliu ketsepie puo bu hie la, hie kephouma nunu hie la kelalieketuo la puo phou khapie hie ketsü hako la kethezie khapie n tsü we. Niepuu hie mhodzü chü thie kenei Christmas vorkezhü kemhie di nu Niepuu hie süu la kethezie khapie n tsü we. No hie bu katatuo keba hako khriethor zo di nu, no hie kelalietuo di nu, no n kekhrietho ketsepie hie tsüshü. Puo bu chü mu zie pfü di nu vor themia donu pu di nu, krus mia bu puo te krus geinu, hie kephoumako la puo te puo di nu puo bu hie kephoumako nu hie kelalieketuo la siakeshü hako la kethezie khapie n tsü we. No hie khrie shücie sidi hie bu kenei Christmas hako zhükecü, Niepuu Christmas hako di si tuo di nu pevolieketuo no hie khrie shücie mu no japie hie mia puo ketsü tsü khrie shücie sidi hie kehou geinu n za bu zapuzayie kechü kecü chükelie chücie. Hie bu n di nu sikelie kemhie di nu Niepuu hie kevitho se di n rüsuolieketuo Niepuu, no hie kelalietuo vo keba Niepuu hako se di n khrie mu tuo hako khrie shücie. Siro, Ukepenuopfü nuneu, puoe kesia nunu u Niepuu Jisu Khrista chü perhei lakeshüu, tekuoko kepfhekezhau, puo zie geinu kechachie dietsi diekho kelieu bu, mha kehoupuo nu rei nie chü pevi tsishülie. Mu Jisu Khrista geinu nie gei puo mhingu, puo neiu chülie di kechachie Khrista bu zayie chükelieu chücie. Amen.